Chwla sikla rok sao. Ano bwrwi naisik sakani. Tono ano sirajak phano ang tono kobor khai kalangnai hai si. Hello, hwnkhe jotono no hor kaham, hwnkhe tabuk hwnkhe horni vlog, ang horni vlog khai tongo, horni mane, horni vlog ta hwnkhe ang onek din mane vlog khaijaya balugwi tongkha, hwnkhe tini haini hai phaiphikha ang mane sori hamyani bagwi ang continue vlog khlai maya wngwi tongo, haini bagwi nong thani ang nakar sano, hwnkhe ang tabuk continue vlog khainani uansugwi tongo, haiphano content bo mana nango, actually content manya khe bahai khe vlog khainai ba hai diba, hwnkhe tini hwnkhe kisa ang bo mela rok nainai ta, chini para gana o si mela hwnkhe ba, hwnkhe norok nai tongdi ani video. Hwnkhe tabuk hwnkhe thangwi tongkha. Pura himwi si thalai si usung. Gana hwnkhe ba himwi thalai kha ta. Leng suka hacham kamani hacham bo lok mani mo. Pura kolokma tong tei hacham kanani. Hacham pura mane wngko ta logo ta. Bor thangwi chanani bagwi. Aro mela thangwi chanai chwngno like, share khaidi tei comment khaidi. Hey. Bye bye. Yango khe ko basai, yang khe mwnai yang basai. Hwnkhe yango khe kwmaio. Gani hwnkhe mwkhang phunugwi maya wngwi tongkha, tamni hwnkhe. Tei ko Chinta Malani dol. Tokri simi tamo? Tokri 10ta chanai. O ma, ma rwngnai hwnkhe. Hai se. Hwnkhe norok ani. Naidi norok ano. Bwswk rang na koi sidi. Bwswk rang rwna, bwswk rang nana ba nwng? Hwnkhe norok ani video no choyawi naidi. Hwnkhe se mane bahai kaham hamya saimanani. Hwnkhe onek din ni pore se ang vlog khlai tongo. Hwnkhe norok bo nainani bagwi ta pokdi. Daiti daiti khaiwi ani channel no subscribe khaiwi 1K karnani bagwi ang nong thani koi. Finally, hwnkhe tabuk hwnkhe mela jaga o sokpaikha. Hwnkhe ani khorang mane kaham khe kai phunuk mano do. Tamni hwnkha hwnkhe mane khorang chikon bwla. Hwnkhe todra rok kisa hamtaya. Hwnkhe mela jaga o sokpaikha tini hwnkhe to onek no mane nai tamni hwnkhe tini program bo tongo. Hwnkhe norok bo nainani muchung kha hwnkhe phai nai mano khwna ekdin tongkho tei ekdin. Mane khwna program tongo, khwna hwnkhe sabuk rok bo nukmano haini bagwi, haini bagwi. Hwnkhe khe nai o yango hwnkha hwnkhe jando munda rok mwthangwi tongo ta. O yango ang tini hwnkhe jando munda thangnani bwskang kono. Ang oro phaimani munda thangna hwnwi. Ma thangya mang mane mela wng phuru phuru ta. Hwnkhe tini hwnkhe thangwi naisingnai ang. Are tamsa. 20 taka bai tamana. Ngo tam kom soro bo bera di. Amo joto no biyar, amo sample bagwi se digi tono. Ngo thaitam no. Dara si tung tung tongo. Man thaitam khe bera kore. 20 taka bai, 20 taka bai. Bwswk bai? 20 taka bai. Pa. Sana. Biyar. Hello. Yang naisik de. Order khalai. Hwnkhe mwnai to ani vlog o kana muchungjakmani bo. Hwnkhe tini hwnkhe ang nokno phunuk kai bo ano sao request khai ta mane bai. Ano salsa swk nini vlog o kari di hinwi ta. Hwnkhe kebo thumna nai tonglaio. Naidi. 10, 13, 20, 23, 28. Yang mwsai tong. 28 yang dui kha, yang pas, 35. 35, 35. Bwswk nai da. Chwla sikla rok sao. Ano bwrwi naisik sakani. Tono ano sirajak phano ang tono kobor khai kalangnai hai si. Mokolo muwani tongo ani. Chwla rokno kobor khwlainani. Oro ni chwla rok chini kobor khana khali ano wan mas kukuri kha. Sikila pano, bakhla pano, ang le hapjago gana o phaidi. Tina mela o ang pura masa nungma naithokma khe gwnang. O bura bahai 50 bosor se gwnang. Ang chwla sikla rokno hamjakya, bura rokno hamjago. Yang chwla sikla sini se khole na sidi. Tamo chinta mala na hamjaknai kwrwi da. Chwla sikla rok. Phaidi khe mwsamung nalai sinai. Phaidi ang chwla sikla rok bagwi mwsamung twi phai tongo. Ani changno nugwi chwla sikla rok koro waijak la hai si. Bwkha bo kolokma, chang bo kolokma hinwi tamo. Ang le do ang oi au au koniya Agartala elakaniya. Ang le Australia ni si. Hai bagwi buisu lama bethra Australia ni bwrwi kahim tongo hai da na. Bwkha bo lama buisu bethra, lama buisu bethra.